veiqaravi vakasoqosoqo lotu NCF. Da masulaka na nodra bula na noda iliuliu. Sega ni rawarawa tu na tuvatuva ka, vakanananu, na vision, na raivotu, bosebose ka. Baleta na vuli ni toso, na toso e liu, na ka me vinaka kina na noda bula. Yakavi ni siga nidai, da masu vata na yakavi nikua. Kerea vua na Kalou na vuku, yalomatua. Nodra bula turaga na peresitedi, nodra matavuvale. Turaga na Prime Minister, nodra matavuvale. Baleta ni tu veiliutaki tu na gauna vinaka oqo. 12 na ministers, lewe 10 na assistant ministers, 21 na PS, permanent secretaries. Nanuma na nodra bula board of directors, chief executives. Duidui ni tabacakacaka na veiqaravi kina. Da nanuma na nodra bula. Masulaka na nodra bula na veiliutaki ena vanua, yasana 14. Ra, Ba, Nadroga, Navosa, Serua, Namosi, Kadavu, Lomaiviti, Lau, Cakaudrove, Bua, Macuata. Masulaka vua na Kalou. Liuliu ni yavusa, turaga ni mataqali. Vuku na yalomatua. Vakatulewa dodonu, vakatulewa vinaka. Rerevaki na Kalou. Aleluya. Vauca vesuka. Yalo ni vanua, yalo ni lotu. Tavuraki ena yaca i Jisu. Qai masulaka na isoqosoqo lotu vaKarisito. Vei ira veiliutaki ena veisoqosoqo lotu. Mainline churches. Lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Ekalesia, veiparisi, veisomu, na vakavuvuli. Masulaka na siga nikua. Vei Pentecostal movement, talatala qase, vei ira qase levu, peresitedi. Aleluya. Domo dua vua na Kalou. Kaya vei keda na Same 33:12. Sa kalougata na matanitu sa nodra Kalou ko Jiova, kei na mataqali sa digitaka ko koya me nodra ivotavota. Bula ni nuitaka na Kalou, bula ni qaravi Kalou vakayalo, vakaidina. Lako tani mai na vakararavi na liga ni tamata. Goleva na liga ni tamata. O Viti me vakabauta ni bula tu na nona Kalou. Vinaka vakalevu. Masu. Keda sa yaco toka mai. Laveta mai cake na domo ni nomu masu. Me rogo levu mai na nomu masu. O, vinaka vakalevu Jisu. Vinaka vakalevu. Kalou yalodina. Kalou dau cakacaka mana. Kalou dau vakayaco ka. Sa bera ni veisau. Vinaka vakalevu na vanua ko ni solia vei keimami. Vinaka vakalevu na neimami Kalou. Toso tiko na masu. Aleluya. Sa oti na nomu veimasulaki. Oti ni ulutaga. Da masulaka vata. Soqoni na yakavi nikua. Sureta, kerea. Yalo Tabu ni Kalou me veiliutaki me vakayaco ka. Duidui mai na veisiga tabu sa oti. Macawa mai qo. Se bera ni lesu mai. Ia nikua, kaya vei keda na iVola Tabu. Daidai na siga ni bula. Daidai na siga ni veivinakati. Masu mai. Vauca vesuka. Veiyalo tani, veiyalo cala. Vakatikitiki. Yalo ni wadra, sarasara. Yalo ca. Yalo kaukauwa. Sega ni veivakavulici. Yalo ni madua. Rere, ririko. Vakatitiqa, tauvakabauta. Sega ni nodra ivotavota. Yakavi ni siga nidai. Ciqoma na look forward. Na namaki, yalo ni qaravi Kalou. Yalo ni vakavinavinaka. Yalo ni mamarau. Mai masu mai. Ravi mita na nomu dabedabe, taubale mai tuba. Vakila, me cilavi iko na siga, liwavi iko na cagi. O, vinaka vakalevu na neimami Kalou. Na ilumu, na iserau. Na item, tukuni yalo, na vakavinavinaka, Bible study, na ivunau, tiki ni soqoni, masulaka vua na Kalou. Laveti na yaca i Jisu. Me levu na bula era sotavi, vakabulai, vakauasivi. Ko ira sa na lewe ni soqosoqo lotu NCF. Vinaka vakalevu na neimami Kalou. Vinaka vakalevu Jiova na neimami Kalou. Kena iotioti matasere, yakavi ni siga nidai, vinaka vakalevu. Vakarau dua vei keda na masu. Sa oti na nomu masu. Vakavinavinaka vua na Kalou. Vosa vinakataka na yacana. Vakaturagataki koya. saka na gauna sa tiko. Rua se tolu, cavuta na yacana sa tiko. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu Jisu. Thank you, Holy Spirit. Kevaka o kila na italatala ni sere, lako vata iratou na matasere. Vinaka vakalevu na neimami Kalou. O, me laveti na yacamuni. Yaca ni bula. Yaca sa worship. Na yaca kece ga. Hallelujah. Vinaka Jisu. Thank you, Holy Spirit. Turaga, vinaka vakalevu na yakavi ni siga edaidai. Nomuni tiniara, nomuni bukawaqa. Vinaka vakalevu na nomuni totoka, nomuni talei. O Turaga, sa laveti na yacamuni. Nomuni na vakayaco ka ena yakavi ni siga edaidai. Tavutu na tawa ni bula. Vakauasivi ira sega ni lewe ni soqosoqo lotu. Vinaka vakalevu Turaga, ni na mai taluvai kina na icolacola. Dua na vanua keimami lako mai kina, ni keimami na suka i ke, keimami na lako vata nomuni vakacegu. Baleta ni keimami qarava ni neimami Kalou e bula, sa dau tiko vata kei keimami. Ni vakayaco ka, ni vakaveitaliataka na soqoni qo. Baleta e nomuni na neimami Kalou. Vinaka vakalevu na ituvatuva ni ceguva na neimami Kalou. Tekivu na tiko e loma ni tini vata kei keimami. Sa laveti, sa rokovi dokai na yacamuni. Ia na yacamuni Jisu na neimami Turaga, sa yaco me neimami iVakabula. Emeni. Vakasoso vua na Turaga. Lululu mada ga vakatokasamu. Kaya vei koya, rairai totoka vei au ko iko. Lave mai na iga me matau, da kida vakavadua tale Yalo Tabu ni Kalou vakadomo levu. Two, three. Holy Spirit, we welcome you in Jesus' name. Vakasoso vakalevu na Turaga ena yakavi ni siga edaidai. Veikidavaki tiko, yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Vakavinavinaka vua na Kalou ni tawamudu tiko mai na lakolako mai Niusiladi, nodra bula na qase levu, nodra matavuvale, bula yani tiko ratou bula na gone. Da vakavinavinaka vua na Kalou ni da kidavaka tiko na matavuvale, vakaveiliutaki ena dua na vakasoso levu. Yakavi ni siga edaidai. Haleluya. Kidavaka na noda bula na talatala qase ena yakavi ni siga, sa tiko rawa vei na lako tiko mai na matavuvale, na zone era veiliutaki kina, sa kidavaki tiko. Yakavi nikua vei keda lewe ni lotu, talatala, qase lotu, turaga na marama, cauravou kei na goneyalewa, vinaka vakalevu nomuni sa tiko rawa, ni sa kidavaki tiko yani, yaca i Jisu. Vei keda eda sega lewe ni NCF, sureti mai, se ko sa lako mai, vakauasivi, Church of the World, easy come, easy go. We welcome you in the name of Jesus Christ. Also to those who are watching from the social media, we welcome you wherever you are tuning from. We welcome you in the presence of God this wonderful afternoon. Hallelujah. Biuta mada ga vei ko duri kina, taubale wavoki, sureti iratou na matasere. Dua vei keda na italatala ni sere, lululu. Ni da vakavinavinaka tiko vua na Turaga. Yakavi ni siga edaidai. We are marching together to battle, sons of victories in our hands. The sword of the Lord is in our hands. The glory, the glory of the Lord is upon us. The enemy has been defeated. The enemy has been defeated. Lululu, lululu. Marching, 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 we are marching together to battle. Sons of victories in our hands. The sword of the Lord is in our hands. Oh, and the glory, the glory of the Lord is upon us. The enemy has been defeated. The enemy has been defeated. Ni da na kidavaka tiko na zone vinaka o Lamirua, dua tiko na Rafijan Mike vei keda, veiliutaki maqosa, talatala qase Radini, talatala qase Rogers, ka vaka kina vei talatala qase Orisi Matakasa, biuta vata na ligada ni da kidavaka tiko na nodra bula, dua tiko na Mike vei keda, yakavi ni siga nidai. 14:6, kaya o Jisu, au na sala, dina kei na bula. Sega ni dua e torovi Tamaqu ena vukuqu taudua ga. Joni 10, kaya na Turaga, au na katuba, ko curu mai curu yani ena dau kune kakana. Da vakavinavinaka tiko vua na Kalou na meke totoka na yakavi ni siga nidai, kidavaka sara tiko na matai ni tukuni yalo ena yakavi ni siga nikua. Cavutu mai na koro vakaturaga o Qeleni mai Taveuni. Radini talatala qase Francis Bale, na marama na watidra, va tiko na gone. Veiqaravi tiko na tabacakacaka ni ovisa vaka Divisional Traffic Officer, qarava tiko na yasayasa vaka-Ra. Zone rau veiqaravi kina na Vitogo. Lewe tale tiko ga ni timi, gole vata tiko kina noda veiliutaki ena golegole ni veiqaravi mai Niusiladi. Era kele tiko mai na mataka lailai nikua ena airport mai Nadi. Au na sureti keda dua na vakasausau levu, da kidavaka na bula ni talatala qase Simeone Bale ena vuku ni tukuni yalo. Praise the Lord. Ka tiko vei keda na Vola Tabu na Roma 1:16. Niu sa sega ni maduataka na itukutuku vinaka, ni sa i koya oqo na kaukauwa ni Kalou, sa vakabulai kina ira sa vakabauta, sa liu vei ira na Jiu, vei ira tale ga na matanitu tani. Au sega ni dau madua na dau cavuta vakawasoma na tiki ni Vola Tabu oqo, baleta au vakabauta na vosa ni Kalou duadua ga a veisautaka na noqu bula. Ia vakavinavinaka vakalevu ena yakavi nikua ni rawa ni vakatara na Turaga meu mai tiko tale i ke ena yakavi nikua, me vaka sa vakamacalataki oti. Vakavinavinakataka na Turaga ni dua tale ga vei ira na itokani vakaitalatala qase. Dau gole yani ena macawa sa oti ena cakacaka ni kena vakalesui na yalo, veiqaravi ena vanua levu o Niusiladi, ka keitou kele tiko mai ena mataka vinaka nikua. Vakavinavinakataka na Turaga ni rawa ni soli na opportunity. Vakavinavinakataka tale ga vakalevu na nodrau bula na veiliutaki ena yakavi nikua. Ni rawa tale ga ni rau solia na nodrau tavata ni veiqaravi, na tavata rau a vosota kina na vosataki, rau a vosota kina na dusi kei na veika e lako curuma na vuvale na vica na yabaki sa oti me yacova mai nikua. Ka rawa ni tiko vei rau na veivakabauti me digitaki na noqu bula, meu mai tukuni yalo, meu na challenge taka e dua na itokani, dua na turaga se dua na marama, dua na cauravou se dua na goneyalewa. Iko vakarorogo tiko na Careers Den, iko sega tale tiko beka ni lewe ni soqosoqo lotu, o vakarorogo sara tiko mai vakayawa, vanua beka ni wawa basi, ena yakavi nikua, se dua na itokani iko vakarorogo tiko mai na Facebook ena yakavi nikua, meu challenge taka se vakaloqaqataka na nomu bula. Ena yakavi nikua, na vakacegu kei na taucoko e tiko duadua ga ena vosa ni Kalou sa vakadinadinataka, sa rawa ni veisautaka na noqu bula, kau rawa ni duri kina i ke ena yakavi nikua meu kaya, sega tale ni dua na ka e vakataucokotaka na bula, na yaca i Jisu duadua ga. Au kila niu a vakamacalataki tale ga nikua niu cakacaka tale ga na secular world. Au sa vakamacalataki oti ena tabacakacaka ni ovisa, na 1986 me yacova mai nikua. Kila ni sa yabaki 30 vakacaca na noqu veiqaravi. 2008 au qai solia kina na noqu bula meu digitaki Jisu me noqu Turaga, noqu iVakabula. Kau bulataka mai e dua na bula meu qaravi koya vakayalo, vakaidina, kei na karua, ka mai veisautaka tale ga na noqu bula meu raica na noqu iliuliu, noqu qase levu ni soqosoqo lotu, meu qaravi koya baleta ni vakabauta na vu ni yaloqu na nona vunau, na vosa au rogoca mai na tebe ni gusuna, kei na iwalewale ni nona veiwasei na 2008. Au a cakava kina e dua na digidigi, dina mada ni vica vata na lotu au a veisau kina, noqu vakasaqara tiko na vinaka kei na taucoko. Na 2008 ya au cakava kina e dua na digidigi me yacova mai nikua. Na ka au raica na 2008, sega vakadua ni veisau me yacova mai na yakavi nikua. Veiwekani, turaga kei na marama, au na via tukuni yalotaka na God's favor, se na nona anointing na Kalou. Au a filitaka na 2008. Au kila ni levu era dau tukuni yalo, era dau kaya ni ra sevitaki na vunau, ra sevitaki na DVD, dua beka na veisiko. Au dau tukuni yalotaka na nodra veiwasei ga na qase levu. Niu rogoca ga na vosa e lutu mai na tebe ni gusudra kei na iwalewale ni nona veiwasei, koya duadua ga ya qai coka na mata ni yaloqu na 2008. Au qai cakava kina e dua na digidigi me yacova mai nikua, sega vakadua ni veisau. Se mo na kita e vu ni yaloqu meu sa vakanadakuya na digidigi au cakava na 2008. Au qai vakabauta sa toso mai na ministry me yacova mai nikua, sa lako na vuli, lako na veituberi. Au qai dau rogoca na ka e vakatokai na anointing, the power of God. Au qai dau rogoca o yau na spirit of the ministry. Au qai vakabauta e vu ni yaloqu, ia na ka au a filitaka na 2008. Veiwekani, turaga kei na marama, me yacova mai nikua, ia na vanua na via yavu kina na noqu tukuni yalo. Baleta ni ko dabe tiko na career stand nikua, e dodonu tale ga mo vakila, mo vakadinadinataka. E dodonu tale ga mo filitaka me impactaka na nomu vuvale, nodratou bula na gone. E dodonu me vakavotukana na nomu cakacaka kevaka o cakacaka, kevaka o full time na loma ni ministry. Me vaka ratou dau tukuni yalotaka na italatala qase ratou a tekivu mai me yacova mai nikua. Na ilumu e sa bera vakadua ni veisau me yacova mai nikua. Veiwekani, turaga kei na marama, ia na vanua na via yavu kina na noqu tukuni yalo. Vaka au dau madua meu dau rogoca me tukuni yalo ratou na italatala qase. Au dau kaya e vu ni yaloqu, kevaka sa rawa vei ratou, ratou full time, au cakacaka, au saulevu. Ia na ka ratou rawata, au sega ni rawata. 25 na yabaki ni noqu cakacaka. Me vaka au sa vakamacalataka nikua, au tokara vata na kena uniform, dau vakatokai tu the discipline force, mataivalu, na ovisa, vata kei iratou na correction service, na ovisa ni valeniveivesu. Vakatokai tu qo na discipline force. Veiwekani, turaga kei na marama, na gauna au a tekivu mai kina, vaka e dau tuburi au tu na yalo ni dokadoka, baleta na cava? Dau tukuni tu na discipline force. Dara vata kei na kena suluvataga vulavula, tavatava, kena sote loaloa se na dark blue na sote, kei na kena bulukau siliva. Vaka sandal se dara tale na kena wasewase ni uniform. Tiko na wasewase ni uniform naba dua, tiko na ceremonial dress, tiko tale ga na operational dress. Au via wasea tiko qo mo rawa ni kila, baleta ya e dua na bula au mai vunitaki tu na isulu au tokara. Rairai vinaka, dau vakatokai tu na discipline force. Au qai raica na discipline baleta wale ga niu darama tu na kena uniform. Ia na bula e loma, e kena veisau, indiscipline life. Niu raica niu lako tu ina tolo ni gaunisala, taucoko tu na irairai baleta na uniform. Ia na gauna e luva kina na uniform, e dua tale na roka. Au kila dau tukuni yalotaka. Kavoro noqu vuvale, voleka ni keirau biubiu vakaveiwatini. Ia au lewe tiko ni discipline force. O ratou na luvequ, ratou sega ni vakarorogo. Dua, curu sara ena veilewai, na mataveilewai. Na ilavo ni noqu veisaumi, taki veiyaga. 1999, au lako na cakacaka ni veisau tutaki. 200